فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مكربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman saya, ikhwan wa akhwati rahimakumullah, mari kita dukung channel dakwah kami dengan cara subscribe, like, and share. Insyaallah dukungan kalian akan membuat semangat kami untuk selalu berdakwah, insyaallah ta'ala. Jazakumullah khairan, barakallahu fiik. Assalamualaikum warahmatullahi